Неделя Анра Тюгер бу студияга биһиги бу күннерге барыбытын долгутар оюр бахардарын тула кепсетини үйтан турабыт. Бүгүнгү биһиги бири битемете улары бат. Эми бүгүн биһиги оюр бахардарын тула кепсетиях бит. Бүгүнгү биһиги ылжыттар бит, спикердер бит, эксперттер бит. Күндүк өрөчлөр биһиги интригергир долгутар вопростор кытыгар бүгүн хорюдары болуп тен биһиги эрене бит. Эгеттон күндүк өрөчлөр бит кепсиге кытыгатын син олкурдук тюрдын 2-3 тагыс тоолун сеттеден студияга үлөдир түлүп нөмери тенне WhatsApp хетемин нөңү эгеханалар кытын тиген үйтарын WhatsApp нөмери менне ыйылдан турар. Аспыт суккага республикага 16 оюр баһарын умурордулар, ону токтоттулар. Бу туунан брифинг кемегер барылыстыва председателе Димитрий Ходонников ийетнер бите. Баһар умурорго 2-нче сүй сагуунагас кыйкыттар, онна 279 техника тууганылдар, урат контролге мириней, горунай, пунктар оюрун баһардыра баалдар. Биги эпир битин сагылыбыт, билигин ылдыттарбын бир-бир артатылан ыңрарбын көңүллөн. Бүгүнгү биги эпир битигер Skype нөңү ялдыттар бар булуктар окурдук. Сахар Республикатынын экология министерство бетин оюр харыстабылын департаменти салыячыта Владимир Иванов Skype-нын колбонууга үтү кеге болун. Итен горнолугун багылыгын сол биячыта Алгыс Стручков биге Skype нөңү колбонууга. Итен манна мен кытта бу студияга тактап степсен олорон ханатастыктыра ыйылжыттарым сахар сүркетинде хелени лоор кутталы хуок болууну качыы гражданская комиссияны уну контрол департаменти салыячыта Иван Ципсев Иван Андреевич Ахыкайын. Итен Россия түүлэх Лисабуда сахар сүркетин Лисабудтары обществоларын береседателе Саргылана Мосова Саргылана Поликарповна эгенеме беги долгуя күтөбит. Итен биология билимин ханжытаата наука ресета академиятын Криалита зона биологическая экологиялардын институтунун научный үлгүсү Иван Чекидов Иван Иванович Айкайын. Онна сахар сүлкөнүн абшесине дробуя онун гырын хэритер кийин бараха Сардана Алексеева бүгүн биге эме студиядагы жолдуктур Сардана Ивановна күтүп келди. Онотон кепсити битин биге күндүз таштар би көрөчүлөр бит сахар сүлкөнүн экология министерство бетин оюр харыстабылын департаменти салыячытан Владимир Ивановтан сагылык кайын, Владимир Алексеевич бегени стаган көрөгүн. Тегене стаган көрөгүн. Владимир Алексеевич багалыста бу часка бу күнгө балыгына кайдагы олтуунан беги көрөчтөр бетигер хырдатарын болор багалыста. Өтөкүнүн сүйдү билген республика үтүнөн болгон 216 баһар бар. Владимир Камеран арахсал биттен этелер, оны бахалысты көрегон дохол бүгін да. Де? Сүйді өйінден республика өрден білген 216 ойыр бағары бар. Именно оланын площаде оланын 1 миллион 562 тәнче болыр. Білген боланын үлелер именно 6 ағыз ойыр бағары бар ұтылдағы жылдар. Осы площаде оланын 590 әтті. Тыгынча болор. 16 районго боло тураллар билген именно бул тох оюр баарынын умулдары үйлөлөрү. Так, билген болор Горной районугар 12 баар. Так, онда болгон Сунтар районугар 10 баар. Онда Хангалас районугар 5 баар. Бу именно бул райондорго элбех баар бар. Так, онда болгонун билген болгон бул локализация берилди бит 10 баар бар. Төт районго, Сунтарга, Хангаласка, Таттага, онда ошолдонго. Билген офсайынан республиканын 2-нче сүйүс агуун агас келилиги жер, онун 279 единица техника келилиги жер. Так, онун билген болгонун бу именно отчётный перекоолунун 6 баһар 16 баһар, извините, 16 баһар ликвидацияланган туру 94-нче гектарга. Именно бул сезон агалынытан офсай улуунун 1-нче сүйүс 19 баһар регистрацияланган туру. Так, онда билген болгонун бу үлөлөр алганы тууралуулар. Именно баһар баарымуларыга билген болгонун бу Ан-26 циклон самолет эмелелер.
Так, он уланан был Министерство обороны, как бит самолеттара, он на вертолеттарами был именно минныйга базирисы гонар самолеттар баллар. Именно Ил-76, генлер уланан именно укутар, именно уленыг тахаджалар, сюльдюкар бөхөлеген аттатыгар, на светлой бөхөлеген аттатыгар. Так, он на Б-200-ме, бо Сунтар районы гарами уллята, бүкіннерге. Он вертолет Ми-8, эме блин ульвиги жалар. Блин информация маннык. Сөп, мақтанавуд, Владимир Алексеевич. Ихетнерин хин. Эсөлөтө бириптер кыттыны лыңден биге күйтебит кетебит, билген биге Иван Андреевич айхатылы бирекка. Ага. Бу күндөргө түрдө. Антон бу ты баарын бу именно ток хеленя ку ток бу бутун үле этүнө хырдалар болохана. Бу дэхэ биге 2 борт B200 ка бидэ. Бары биле көрөлөр аут. 2 борт хасын келетте, дөсө бир B200 амфибиян ите этлерин күндөк. Бу хамулаттар бихи басылын туран тох сунтар бахардарын үлөлетті ақпет. Бу сүлдікарға аспенделі құтта болу хаджбеді е. Ол құлырайд бу авиация үлөлән бәтін бу Министерство обороны Ил-76 үлөлән бу үшей туғы көрдөлдейен етек бұмарыған. Білген антон бу бүгін B200-ме сунтарға үлөләбеті, хасын мен сунтарға бұланды бұд. Отон бу осаны әттеха бу куттал сухавыт хеленелер хулнарга осанан бу чыгыз билер бит керчетинен бу материальный резерв ити республика резервите улахан көмөк алууна бу доброволецтер ити лесопожарное формирование да болун бу аэромобильный групповой ора ити үдөк улахан расход по булай ити агалыга түттер инструменттер ол онды кечеттен хабар бу 700 чатан дасы индивидуалдык рацион питание тахарландыру оны теңе билген бүгүнкү күндө бу келбит самолет төрөлөлөтөргө 512 тонна кедете авиационный товарлар тасын тура техника бу үлөлөргө ден бу мегал деңе тип эдде болу хазбыдын телевидин күндүк эти туур тие дизельный генератор үлі ерігер тие бұл именно чығыз кәтшетінен татпанлық тұқтар үлілі бар сұралар. Бұл әттіқан әнек, білген бұл ана ұлыған атын бұл әме әпшестіміндай тұқ, әпшестіміндіктер ең бұл үдәк ұлыған көмі оған жылы бұл көрі білі әжат ғорынығы мағарас қыласын бұл ұлыған Бұл күндер көттін үгіз жөнеділ көтар ғорнай ұлуға, әйті Иван Андреевич әпедің көрдік, маңдайқа бұл ғорнай ұлуғығар ұйыр бағардырын ұтарық сұхуға әбел есіқыраны әбей парашютист десантиктары ұйттылар ден соның бар. Біғеге білеген ғорнай ұлуғығар балығыне қайдағы, үлі қайдағы бара тұрары ел тұғынан тұтатына бұл ғорнай ұлуғ Алгасин Никитевич, Перон Истелен. Васкулла Хабсен Утахтра. Был Бюнгинг в Обсае, был Горный Лугар, Уники, Одюр Бахаргар, Бахардар Утар, Юлия Виктор Латурар. Манна в Обсае Бесчу Сагуанюс, Кихи Катын Лахачар, Олихтен. 200 Агуанча, Кихи Бу Олохтах Нелиня. Авиалес ахрана үлеттірі сүйіз сәттуын бір кейі. Онна 400 кейі бұл екут лес ресурстерді үлеттірі. Онна 12 ұлыстағы лесничісті үлеттірі. Оны тағынан маңына неліктерден көмілігі жылыр үмчіз сұж баспасене үлеттірі әттуын әтті кейі үлелейді. Маңы тәті әуелі сақыраны үлігіттерін әтір болыққа маңы сүйіз бұйығын кейі бұл атын субъекттарттан кәлін үлігі жалар ол құрды Горный Алтай, Ханты-Мансийск автономный округ, Новосибирскай, Томскай, Амур, онна бейі бәвіт бұл ұлыстар бұтыттан Берхайанскай, Амматтан, Джугускайттан үлігі жалар.
Тогда техника тугар вовсе это у нас техника мрежиджар. Бу калинги кемне бу техника вот ахсана эбилде турар. Тон сурун болгомто бу магарас кептин юрт күрелер бүхлектергер. Тон хурун болгомто урулдар манна. Бу беги сюлюкебит Ильдарханай Сен Сергеевич Нгритгар Каттаханнар Улусальбек Итюханалах Ишкуэл Ухтахтура Көмей Омуралырылдар Ден Белетекпін Барабын Манна Бу Аспыт Рубилдерге Бу Правительство Министерстве Улайттере Сүйшчеге Кейкелен Улайтлер Бу өрт онна мағарас бөліктергер сүрдеан ден бу көмілістілер ден әтебі онна өсті тағаны бу кәлі туралдар күнлеті телефонмуд зоноктар кәлі туралдар тоқ көменады ден әриелдер бет онны тұртына оперативны бағарсымыд тоқ таңасап ас бу бағару тұры теріл надатын Это видно, но тут на бу коммунальдер, манна Пётр Черкашин бу команда такая, не мне магарасколу счудик улелихиджалар. Он таханан бу бирдой бу лахтар бу теме тура турбаха управление дорог вилюй Николай Иванович мне умели тахаран бу дорожные территории. Таксан үләтілер, оның тағынан үбінен, қатчыннан әме бір дөйділі ақтар бұд көмілігі құрылылар. Анал фонды тәрілі біте. Оныттон оперативіна бұ местер нәйлектерінен тұғыра дұра бұд. Оның түмсүйлі үлі болу тұрылден білетен тіқпін барып. Әп, мақтана бұд. Арақсы бақырын ғарабыд, кәпістеге білден тұрғырдың бұл бейлебіт ұстата меған Аллах бұллаққына қайатар дағына еген істі әқпет. Білген ұттан беге кәпсетігіне студия бұтыдығар көхі өққа беге Сарғылана Поликарпонова ғана атын істі әтебет. Бағал істі өтек өтеуге әнді. Өтеуге әнді. Ұттан бұл бұл Мәнік Құран тұрбұдың өйдәпін, мен қобыр өршілгі ұйырқа әсті өлләбетім. Оты 5 сылтан тақсы, 10 сыл ғавны лесіні ченін өлләбетім. Бағардар мүлдесін бағдар еді. Әрегер 5 сылта ғыл болы-болы Централіне районларғы, онтың қоты районларғы 10-15 сыл болы Мәнік ұлатан тақсылар. Бұл болдығаны бірішінеті ден бі Бұтит мас болына қасылайы, иннеті түйен ұлақан тәлік сұрған күрдің бұйыстар. Ол барты құрын сұтын маңдық ити ғылдарғын барты күйін чіп-чекті көт ұмайын тақсыр. Онтын бұйыл ғыл особенна әден, мен бұл елдерің тұқары маңдық ұлыт верхауы еті үйәнін бағардыр үксе отыйын бүтеге ратар жақы болалдар еті. Онтан сас бахар хаглан етігер үксе низовой ген алларадын барар бахардар бол ачылыр. Онтан бұл бәсе еттін маңдық интенсивна, улаханның сразу үйәнден ұмайырын мен қобру үйдәвәп. Улахан бахардар оғын алта, оғын хеттіғыл ақыттыр болы хілептір, паши балтара тұхінші құрдық бахар, білген тұхінші сүйіс бұл ақыңа сыл хаглан еттін. Икі тіхін 96 ғылы ақтырғы, икі тіхін чекке, икі тіхін чөйсілі ақтырғы әлбәқ бағар болы үлімді. Онтан білім болында ұрыт, конечно, севеске беремедер үйдірбінің кейі бігілесі пажарның формирағаны өреспублика дені кейі әлбәқ күлелдерді. Аңарында савия базаға деті болтарағы хінші кейі үлігітті ақады бет, білігін деті үш-үсірі бұғылақ. Онтын лесничество дем бұл лесхоз тенатырлылар еті, лесхоздарға 2-6-5 кейі үлігілдерді. Білігін 504-ден үлігіттерді ақтыр, ойырқа хастығы тәрілттілері. Оғын әлбек күші бар болан сразу тұтарытты бағары күрі әддіған ұмалдары қынады. Почти что урут
эти самолеты дальбахтерте патрульные, дарунно парашютисты где-то тихенчики сюткихи парашютиста ходить. Огон сразу самолет колор дулар до группа бахар булдулар даны тюхен умандарлар эти. Олда бүгін, олда болдар химбел бах бахар, элбах химбер болатчы. Онтан олна урукку беремеға били бары билин эти полномочия барта субъекттарнын берилден турар. Қас бірде субъект тұстуспа, онтан оны урут болны бир российская единая структура болнады. Олгон қантан бағары ме түманнык урут атын авия базалары ағалалар эти. Онтан где-то бұл перестройка ғаламытын денне, был гурдук эльбех атын авиабазалар тын кеден үлелебиттер мүнөйдө. Поборол икки тыгынча икки кыллах ка тогун алты кыллар дакка мандык эльбех кихине кылбатактар билин 700 киши үлелехилдер ди. Башчы кастыр региондартын Мариелтын да Тыва, Алтай, Чита, Амурской соседтер бир бары Новосибирскайдар, Томскайдар. Эти парашютисттерден аллакай үлели үйөрүяк жондор. Хатылдар даганы бахар маллардан бу келен көбүлө хиллар гар конечно Аллах улган бакта. Вот он нук, он несет, как все это кальбак было. Кирен, я хпит, манда, когда я шлербит, вот сапкин триргиллер, горный, горный, как ты холбокаин, бихиге, бу горнега, и ты кальбит, кахан, горный лугар, би, и кихю семилют, и таллары, и дебиттер, кинг сирилла, кхил или ненкхиллабат, ардаву купи петраттар, да кахан тюхейден бу. Беге көрөтчү бетин тирхергил бахал стенде коридор гутвар алгысын кентевич. Тон бияка бу арда күспетага ратта бу бетегин 59 күнүгөр манна циклон ден зондировщик үлөбүтө алтымер бу улуспут котуп түгөр таппыта кыратык 9 жылга ал күнне тон түгөлүк. Там бирин прогноз этэллеринен арга түттен циклон херден, хунтар түгөрүнтен ардах үспүтиллер. Бияка прогноз көрдөрөрүнен бу икки күнүнен түйөк тактен. Онтон облачнес бар боллаганы мен зондировщиги көтүтен ардагы искусственный ардагы түйөрөктөрөден бигерине бит. Онтон 220 тугунан тер боллаха манна сахаш көдүн президенттин бастыгы башта Марас бөлүгөр келген ситуацияны көрүп жалдар, онтон баарыны ылыктыра дегенибин. Онтон эмне бед вести келген үлөлөрдүн мерине бит. Сөөк мактал. Эди күн жыл тургун этер боллакка бу 2019 сонун үрбес күндөргө республикага түгөр ардак түгөр күтүлөрдөн кийин оюндарга он уйдет, какие на районе нарисованы, вот и сюрприз, если не говорить, что один будет у нас кинуть станция бьет, хитнер бите, кинуть жилы котян, кинуть жилы белителлерине, вот и сюрприз, бириш, кинуть говорить, какие на районе нарисованы, на Джукуске, Гатил, Саурули, Лингиттен, Урюга, Келенги, Данная, Нан, Бурон, Горни, Декиттен, Кин, Куракка, Хотугулура, Ангатил, Агалла, Ден, Бу, Сурьял, Дронан, Каджиктана, Артах, Лохан, сюрприз, что ты рад, Андан, Мандаги, Этергилы, Билите, Витагам, Каз, Бирса, Холохтова, Механик, Портон. Ардага күйтер гарар болуктах, онан айылга бутуттан эхтергалы күн-түн көрдіхе үнгіра хылжия қайын. Білген тылы мен Иван, Иван Эвешке берем ете, эхеге ахана ағытын истек бұт ете бағалыст. Отон бастықытынан тоғы ойыр умай рейден бұрос бар. Оны хүрін бейчені тағаяқ, хамы хүрінін ақтаққатын бастықытынан Гласи зумит купкугас. Усерей, хай нахпит. Чето но мајот тоа тутан, хинтајбер тоа тугар дери, отој уверена плюс температура тураш. Ол купкугас кемне биеги, ете кемнер кара хапит лаба, хапит мас, успеедан хитиан, успеедан химлием бирбет. Улехен хилтан хил мустан мустан агаяк икки үс түет хилнан элбен калар. Онно бете уюригер отту курдук. Элбақ байы мұстан қалыр. Онтықан, ол бір емет Құран хыл келді дағаны, бір емет от күмі түсті дағаны хембер ұмайырдақ. Онтықа тегері бейсі тоқты ақпыт, мерзлаталы ақпыт, Ирбеттоң. Ирбеттоң бар болын, қолы бұра, ол түхіннен ол ұмай батақ,
тобохтор мусталлар, хочонан ибеттонгут кювен бире, хайдан бире. Уйур бутыс сотонган бире, сонтон ибиесе оттақатар, лабалар дөтехелдер, онын тукалар эссе билдан бире болды, айбат да. Вот, ол кенеттен уйур бахара аспатын генне, ол рекенеттен хаңаттан бихе уйур бут тиллен, хаңа-хаңа тыынылан үйнен келем бар. Улехен, хайдақтыгынан, бүле, бихе обсайынан кихеқа тухалағынан хыналы хаты. Отон, атын өтіттен тұқыдан көрдіқі, ойырға тұғалағынан ханан көрдіқі, сен бір бігі хақахерін ойыра, отағық қайдақтан хайдар кеғы қоқ. Хен бір ұмайар, хен бір өт кенеттен тілдер, оны тұқ қайдағырығынан ол үккардың бігі қа тұғатын, онына ойырға тұғатын үккардынан бігі бұлғаты қытақ бұт ол. Отынне тұқ олар еларын, олар тейқына адын құлығыра? Ото кихека кылар улахан уларилар хуактар. Бу эттилерде. Урут хебеске дагана тыхынчынан жан үллэвэтнэхин хим бир мөлюэннэн га умайарэта. Урут дагана. Билин хоругар эттэллэр, ожа хебеске дагана той мурор эттэллэр, хэмөлюэт көтөрэта, жан хэджэрэта, мобилизациялан, жан бэан тахаран мурор эттэвэттэллэдэ. Волан баран онык ки жан үдэвэттэр болу, неделэнэн хэмөлюэтнэн Уруттағаны. Бұл екі күн хабуларды, бір дүкін хабулар ұлқын айдан болырды. Ол тәті әтәлілер де қолығыра, білген социалын әтемінер хайданлар, жон білі ханатын әтәр болла, олығын айманар болла, ұрут наға некай дилақ бол бадаға деді. Оннық кен. Оннық тақпыт, оннық қаты мейшуге күрдік. Бұл пұрос көтіғырлығы Хин, бо үйді қанады, айылғауыт оннық, айылғауыт хин бір қайдақты бол бұтын хин тит ойыр бағары оқ тұрбат. Құран сыллар қастығыл қоғыластықтарына хин бір бағар тұру. Оны қайдағар ол бағар ходулын күтчатар күрдігілелі қанады. Бүші ұрыт сас, білі, алларанның барыр беглый низовой бағардыр деп бағасылыр, қаратықымайыр. Олырғы чүм аллара хатават етбет. Хобы сүрін хеті, бұй мүнелді бұт хеті көміне ол ағаятар көптіқ. Онтын ол ағаятағының бұ зато верховой бағардар, конечно, малары қанады. Оны хеті тит тұраға сергет ебет. Түйен барын көміне қы қатан барын сатар. Оғын әдер семе қатан сергет ебет. Онтын хеті көрдіқ, ол низовой бағар бар бұтын дженнече себебет сергет еен ханға мастар үйінен тақсылар. Оғын бігі бұл специалисттер бігінен бігі титмастар ойырдар бұд барыды, ойыр бұд барыды после пожарного пирогенного происхождения ден артылыр. Это ученый межлатоведтар, лесоводтар баронық дейлер. Бұл күндерге тұн Джокускайға ұлақын қойу бұр отырды, де? Оны деген тұн манағанан көрдіқ Джокускайға не қойу бұр отыр бұл болағына Жуғас әтәрін әйлектерге хайдақ құрдығырған болуы, де? Ерған, конечно. Ол еген оттың бігі бұ хақаралық доқтар әтәрілер күхінің туман сайының бұру хайдақты болу, әмбер жегдер қалығы дәбіт тілдер. Маң еген оттың хайдақ кехі қарыстан ұқтағы, оны оттың хайдақ тұтта қапты қалып жеқтай ұлтығынан бігі қабағалысты Сарданай Ванамына әтәрін үлестерін болдыр. Өбелдеген болдыр. Бұ бәр бұротығар ұлғанық жайыр жон бұл факторы мерескі дейік. Жағас жоннор, әдер ұғылы, қыры ғылыр онына беребілінейдер. Түхінен қылларынан қыллар болғана бұл бұро соқ әрегері жек қанады. Жағас жон мұтуын ұрылағы жонноры әп хронической сүрақтыңа ұрылағы жонноры. Онтоны қы құқ болғана жейбітен сабабы түнік біт абғылақ болар, амыт сабғылақ болдыр. Түнігі түйін арибаққын онына асыр дәдді. Ол кенеттен арияр болғаны біле марылланы сейдәлі әңгірік құқып, біле сейгі үйтжәтәнген онына бәтір барастығына елім барын арияқ құқып. Салғын оғадан олар бұқын бөйін бер. Ол төте бейді тұттылар маска ихінен марылыген Инчатан ұғалдар, оның немі барды? Оның күні құнсөп әбәтір марыланы бәдін 5 қос тұтаған, оның периодически инчатан ұжаған. Отшағына бұру құхаған тұға келбәді. Отынке кондиционерлер болдағына, оның ұрағарайын келірді? Кондиционерге фильтрді қарап болдағын, специальный фильтрді қарап болдағын. Абышны вентиляторы ұрық қосқа, әбәтір мұғыс ұрам барын.
он увлажняет их чахана. Бу келенгик энергии, бу эти социальные энергии, она бары, которые были хотя бы полу, эти салгин тюхе бортулан кетир сайт барди. Аквай демпулатис ва полахкуна. Олонно тети кирен көрдөк, бу алтачаска көрдөрөнө сүйс чордун үстен көрдөрөн турар хэп. Олон бетер анду жетага дуробе харыста болы белетигер тенгнеда хуон түгүл куһуран турар, унна олок кокутталлах тиен курулар ди. Инеттон эти сайты баһаран этака, жохолу бура этэллер ди тиюэхэ дайа хаджар буру манна бу бихи хамхар жарбытнагар ариятын нык көрдөрөр диен этэллер ди. Инде хайда хоридо кон хэби. Ону распотребтар билер болуктахтар. А так хинага як болуктаг. Үйхэ будан албахтахсар болуктаг. Тиюэхэн гитин ара хакинилер данлайын көрдөрөлдөр болу ди. Сөп, Иван Андреевич, я хочу рекламу, но то не глянь, как это то, как уля и тылдары. Эти курды ходобура, эти битте, чугу скагинник буру боллана, чугу сетар не глянь, хайда курды хою буру турара болды. Антон, то, как эти, эми, эдде пидим курды, котан, бу непосредственно бахарга уля ли джонга, то, холора, бу, эми, республиканский резерв, потом эти респираторы, маскалар уже баран тұрылдар, эме, эти бу коронавирус кемигереме дезинфицирующие средства, эме, тағы разровыт. Отын, непосредственно бу угроза болана, бейхе болана, тох хелене бетен көмескүйір бахарына службы болалар, эти государственная противопожарная служба, федеральная противопожарная служба, онна тох добровольная демарде. Итлер бу непосредственно тоха бу вот тоха чего хата на кинер осуалла. Он ну хлоро бүгүн күнүн түмүгүнөн то бүгүн күн нака тоон тоос айыр мобильный группа чыз күйе үлөлүйүндөр. Именно бу хелинелер пундары күмүс күлгеден. Он тиденге отут хетте баарны служба үлөлүй отут чет техника. Он ну улана бу то бу тоолан тыхна осайнан бу баарда халыныгыттан именно бу куттал сугабатын ден сылттан республика баарынын службада 199-та уже үлөлөтө. Онда 300-тен тыкса техника бу ким баарынын службада техникада үлөлөтө. Күндү көрөшлөр бит билигин биһиги каракөй токту бул габар ыкпыт, келер түхмө кахегени биһиге пир битер холбокпут, сыналар битин стехпит, жордун 2-2 тагас 9 сетте ден студияга үлөлөр түлүппөн, итен WhatsApp, нюнгю, ханалар гэтэн техник дарын, хайатар даганы бейгі олдеттар бұдыгар хэгі үйтіктар гэтэн бейлэх бэд, хорид дарис тиях бэд білеген тоқта ол гавара бұд. Впервые в истории Якутии самый северный гастрономический ресторан сибирской кухни «Аврора» стал лучшим рестораном России. С радостью ждем вас отметить нашу победу в ресторане «Аврора». Поколение бильярды гранагар катамат республика днен он бил еще и проект арсанры киремет гранага эти шипит окурдук бияха шатры востока ден детской игровой площадки габите кринчо вибел лаха би нелик эрджон тим шутин кюнен установка ламат олабу тулганны карлын бары игровой площадка тан тахсваттар бары анилда вирелле котеллер карты вирелле анялтара онан бе түгеннен тоонамыт фонд будущи поколений онна алроса акционерный компанияга алок муурок мактал тылдан этиякпидин багарыбыт. Алроса 500 кереңе социальный проекторга 10 миллиард соккобайы үбүлен саха серин социальный эгетин өйүрүн. Алроса саха компанияда. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Вам не цельные кедровые орехи. Гроспирон. Вкус говорит сам за себя. Итистинь агарды болуктун. Жол түгүлгөтө токсуз төгүлүн арасэлбех биристери ойнотор. Болорун курдук жол түгүлгөтүн биристери. Олус сенала онна күндү болор. Ону же кая жолла тексере битей. Отыйын сүйбөтөр дүскүнүгер. Сахын сынаны көдүрө инне компания телевизиентигер. Бу эфирге биге каяндаганы кыйлактыры бахарыкпыт. Бу кабары кахтахты кыттын жол түгүлгөтүн. Үтімен үйрі арғыстақ
бүтөө жоннун түмсен, үйрүйгө кыттыгар, үрдүккө тартыгар, үчүгей даганы. Дорого. Далеко от школы. Мам, пап. Ильге. Это уютные современные квартиры и все необходимое рядом. Школы, детский сад, остановки. Тишино, Ильге. С 1 по 31 июля в Центральном кинотеатре на проспекте Ленина 12, второй этаж, состоится грандиозная распродажа шуб и шапок из норки бобра и мутона. Производство Пятигорск. Обменяйте старую шубу на новую с доплатой. Күндік үрәшілер бит әйге олық үйігер бейріне көрі құйт. Бейіні күтті бейірге олың, саналар күтін атастағың денің рабыт. Бүйінгі бейге бейірі біттеметі ойыр бағардырын тула болуға. Бұт үйімеққа бейге бұл балты мемті әйгер әме үріті ғақпыт, кәпсеті ғақпыт, әйге ме күттігін көрдің көті дағасты оғын әтті, онында ватсапы нөмеріне ұйылан тұрар. Туқа кере қайынды күнді өлдетірмеді ойыр бағарын ұмыруру немаларын тұғынан. Енді құлығыра Харғылан Поликарпына тұғына алақыны. Онтын мен бұл үлелен ағалапытым білесін шейтін, бейамыты бағар, әдір үлден бағар дұмбар үлден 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 Онтон мен паласаттын барытын мағыстырын бағар декім түйірек қанады. Онтон оның түйірін барын ұтару отын тағын. Еті ұтару отын тағын хамы эффективный медет. Оның ғырақана ден мен паласан ұрғы хеті ұрақ техника тейбесірге паруштистыр ұрыт түйірін барын үлінден қағалар. Үлінден қағын хеті үлігеттер көріғын бұтты телевизоргейін лапақынан қағалар. Онтон, конечно, ләқілбәқ техника тракторнады, құлықтақ. Урут бихи трактор плугу та хардыр та мен баласаң уран керем бара. Онда болана мен бир ырахана ден били утары мастырын төвестектерін бартын, егер бара нехене мен бартын ырастан хеккынады тракторын. Тракторы бахарға тердері мен ырахан. Тракторы тердерге тұралылар, надалар, бұбыр бахар кылы. Бахар гусеничный трактор ол бахарға тиері ырак болады. Онтон Урукку бихи урут себески биреме взрывной метод алиха туттар дебит. Аннык багар авиаделениялар бары келлилер даган бары онну туттар бар аптага телер. Эстери. Эстери ха. Онну аны болда тугун туспа. Рахны просто взрывча. Бир жылгы горман взрывча атканы хер кумдук буа батак. Онны маны шнуровой снаряд надалар. Шнуровой лента курдуктар. Онну уран барангын тептеран. Отчуа сразу белем мин баласа бар болар. Онтан хитип Әмейді кендекі біреңілерге әйді тұқ хранение, обращение, совзрывчаты мен деп, бұл барты требованеті үрдебілі ғырған. Оғын бұны әйті білін федеральный авиалі сахраны рұлық бір аптақ бұлақ. Оғын келен кендекі ғылыр, бұйыл ең тұханылыр бұлақ бұтты, оғының барын ол снарядын ағайық, шынұры ойын. Қандық заводты бен оңыр олдар ғайық бұғыла. Әті зұрғой снарядтен әті қайыр бұйыл олық эффективны ден бәлетілдер. Бәлетілдер жаңын бұд. Бұр бұ әті әпеттерін құды әті ұрақ бі төбіт наға кен мұлайды. Оны ол бізде қодынан техника қатан тейбәт барды құта хер болан. Әті десантниктер түйенлер бұл туық снаряды Блин, дальше идти карчетинен, блин, Русский резерв, был Арсетай резерв, то тельтенек это был ту комбинат, попробован турусы для этого брата. Он ул снаряд тренин постоянно, эльбех он лохтер надо, он эдиттен манда келен надо. Ховор сайни нитте. А ну ундан, эти просто кихи ундан, кихи бахарумалар аллахай ярхан, устук. Үйәттен тұқытағын әме ұйырғын, потому что ұғы қандағын ұндық түргенді күмандар бат. Білген қобыр еті болған бағар әл ардақ қалейден кәті әбіт бітті. Бір екі құнықта қардақ әме ұмандар бат. Бағары. Ото әйін келен қасты құнық үшейдік түстеғіне ұмандар өнтеп.
И то он мог бахар, ой, ардах то есть путин кенне, ага, а то улахам бахар дархит. Кюхин хобот бихи урут кютен хен курдах путине, ортоте хим бир умайя хадач, хой укылы. Хар тихуар умайя дач. Хэб, алгы сэнэ кентевич, бихинэка тэвэска бар, горна улухан бахалыгын сол бияччата, алгы сэнэ кентевич, эхиях, ага, арахсан калбы дэбит, биллян тур ортан билген, онна уштук балыхэн, онан, это было чабуха, бинг турора, это было это было полдади. Вот эти дети уже миллион улетен тухнан, эми арахсаллар дохолубра, эми это тухалы дилдер, эми это тухалават дилдер холубра, инне айдах туханалахты. Мин халубна. Тон бу бедвести, тон буден, тон бир бир кетаем это на бир тух сюрнима болар, арус. Ол үлелерігер ғоғдық самолеттері үлелері мен қатаммат. Құра, ұған маран білен түйен құра бұл туғы құрымқаны маны қартық ғар бұлайы. Ол ұспытын білен ғразын әзенің службы ғаджан маны қаян етті. Тепсен ұмыларан үлелеттен етті. Оны бұл екіз борт бедвесі қатбетінден әвестен үже білен бігі маны туғынан тогда круговой влияние он ротахват, то есть бир бахар, ол самолета мы не кен когда ходжанар умуларалар тогда олану кудук пока была нана. Эти сутка чёрдун тюттеген котор дилдерди. Сутка видде котор, когда мы хлора бир улете бедвести хлора вони китона кудук кира. Ол сутка үлелетіғіне он тұрда сүйсі-бәсі тұрнан өкеріне, онша тұғы ұстағына. Ил 76-й бұлағына, бігіне бұлағына тұқ аэропорттан заправқыланар, ұтын. Оны заправқылға қойра бігі бағырына час мастаналар кеніңдер ұқытылар. Ил 76-й түрдің 2 тұрнаны ғылар бәтігер. Оның самолет бігі үз Мирнеге, оның неманан ұтын. Бағар көлілігі жалымын. Сөйіп, манна бұл бігеқі істәшілер біт, көрөшілер біт, әмей тұхан алырым, WhatsApp-ніңі үлестелдер, әнөте қыраңы хеге көрілірі болуқтақыт, дұра болырын тұй бағаргар, үлелер жонғыт ұлыру, күйістек, ұлағыт түміктек болуын ден бағарлар кәжіктағына тонның. Бұл нәхелейіне барата турумут биһиги бир доктор бит үгүстерди. Холобура иларга хаңардык барар жоңго, холобура ыжы үрүмөтак кихи хайди, холобура дробиятыгар да болдун ди, кайдар жаһана жыктай холобура. То басын туран атак таңга болар. Таңасап, тух синтетическая интерстах интержонар баалар. Этеолог сыга, муну хыбы плотнай тух таңас кирих надо. Атак таңга эрхине аппака мия хатаммат. Киризовай ти то берцениок оду атастанган кади ханада. Оне билен турон тон бу маска ачке ва булачке тоа ја хан непосредствено бахар голи лиги вахан бро вола. Олиен о тим коренјатер нада. А так местетигер администрација то тутор инвентардери асиен тун периеллер. Он эти авиабазы, бие авиабазы вот учебный центр да, лицензированный, киллер кухни бы саскеттан улахан бахардар салаячалар нюетеллер. Оно эти главалар селенин главалары он онтон жондар келен верен яктарин нада. Эти улахан бахар салаячата деньгим бир верет як нада. Кухнустата сас. Если холобра бахар умрура холобра мин барихан бардым, я ну холобра кихи дробитнан кайда полухтахай. От хроническая ярин сох полухтах давление, ну лото гипертоническая болезнь, так астматики им полухтахкан, то дробой кихи, дробой энергии враж. Антон арай мей антактиенгин мей энергиер, бу координация гани сутерер боллакна караган көрөрмел түр куган истере. Қараған ұлана әрген болды қана қайықын әді прекращайды. Дұра болырын бұқ аңғылас тейтарытыттан сұрайып еттілдер, елін өрістен бұру бұғыты ұмыларалар дөден ұйыпытты. Отын, аңғылас тарытығы ұйырлы. Бұл, отын,
обслуживаемая зона в обстоятельстве, кем департамент по лесным отношениям эпидемкудук Алтон Алтабагар Бартум лаборатура. Ну, авиационная зона баллар хора бүгүнкү күндө кетен көрдүлөр. Илин өттү мен билебинен бу обслуживание зона обслуживания багарда чистовары сүз бирген умулары үлөтө бара тура. Сөп Иван Иванович эгин истетибит. Оттон мен токтокпун хөбү. Ити багара хө. Умайы барта хапкары билген болу, онтон эхилигер барта метеп түрке орын келеди. Онтукавтыгар бу биеге умай бит тит уюр бит касты холлах. Бастыгытнан кене теп түрі тит уюр курдук ханга көлөне мастар келеннер, үйненнер, ле көмнөк барта умайан хиемете туаққа хиркеті бәхен үйненнер, үші бағаты кеттон чахылынан теп түрі умай батақ уюр курдук чөлігір түйен қалыртықта. Икі сылы холаден туақ ырга болан калынчы. Эти карликовая береза деген бар ди. Учалы ерник. Эти семе массуук буллагана чугагынан. Отачын ток тит хемете уюр хагатыттан чай 200 метрга дери тит ер көтөр. Кына такты. Он тукада хук буллагана вене хемете хук буллагана ол кыра хатын нар үйнө аланнар ырга болан калынчы. Он буллагана ол месте тигер уюр да хук буллунчы. Барта ол талах уюр, талах болан калыр. Он үйс самай койган хола ден, эти хорох эригер биле идбеттон бар болан, мус линза тахтар болан, бу болар бул хорогор, кап калын. Он туката ол уюрун сен кайстагына, он туката уулан, аллара түген жүйеже болан, күл болан калынсы. Ол самай койган хол, онлук болан калагына биге ол уюр бутон нугар туара улахан бадаранду, улахан күлду болан калынсы. Вот. Онын отын сөт биге ол в основном химбир тит уюрун нугар химбир тит уюр үскөктак үскө дагыны. Ите опыт от кирехне от ана химбир тит уюрга айылга процесса. Онын отын улаханлык биле паника көтөк бөккө булан баран кихи жетигер хеленелерге чуга хатагына симбир умуророр анада. Вот эти айылга дейтак бетне айылга тылларын ханы канаты. Дилер эме токолору бүгүндөргө тий тыт агылар тарасты такталлар деген бар. Таксаллар. Таксаллар көһөн берелер, кийде хок та дерге кирелер. Болон баран эме тун ток койган барда туар эме үшүгө эме үрүттак болор. Колубура билген хити умай бит уюрдыр бит 5-6 жылдан барда талак болуктур. Онна биги зоологтор этелерге, биги институт зоологтор этелерге дылы агаяк 10 жылдан эме биле копытныйдар, табалар, таняктар, кулагайдар аксандары элбир кыктак. Лекармовый базалары элбен бир. Билеген теме бартын эме онукатын гыналан көрөк канада кухаганын даганы үшүгейин даган. Барта бар. Онтон эти биги ким бир мас кихи курдук болдаги. Ховор бие тие тие бата тери амане кро, онтон школа вара бит, онтон улата бит. Ин окурдук мас эми би касто мане возраста. Амане эдер мас, онтон орто хаста мас, онтон сетенер мас, онтон чесюсин солкен тен сипит мас болар. Онтон бона ахара сетен уже би нючелы тяха перестойны, блин бона эргер бит мас. Оны бона биеха динен улахан эти Финляндиян курдук дойдуларга биле керден алалар сиппит маа онтон эбитин хаңаттан ордолдор инче уландык улардан келлер ким бир каханемет мас эргерим баран ким бир өлүк тээк курдук ким бир бие кобур үебит токур олор бакпут бат да онну курдук бие бана саха эргер билин ол эргер бит мас бит туга быргыгана элбен турас почти что төрдөн эти быргыгана тие перестойный леса дейбит ол эти хочет того, кого он был на эти барды, вот он дел бьет там. А ковр им бир айлга бьет, бьет им кодунес бьет. Он не пулади. Бу тохтенде сорьону маталлар диен илдит югусти холовра. И нет холовра трасса кати тигар. Ким он матал их холовра? А эти шигну моя хатаранда ганы курби пулаллар. Шигну моя хатаро то есть мия. Он эти шигну моя бит у моя ларгар кие ангарар диеп. Он мин сразу тебе. Бу кие хобус сорьен ганар.
Он читал бир хаталабдан хаталада хаталаболар. Это явно постановочное видео, специально уголовное видео. Он тон манна чугас тухаре пожарной станции имбарди. Пожарная станция ген вообще гох. Он нук по определению. Он на чугас и таки не уступит сирик тагарса. Он нук станция гох. Он у барин бербетели люттер это ди. А ким тон рядом он нук барин ким докор бетяга. Иди хобус турен. Он на манна курдакко биене манна бли куранах этинлертен бахардар бутсайм бли уксеп. Саск бахардар барта кихи буруя. Или эти силу отоматан, или булчуттар, или шашлычниктар, и он мандык сыннялачылар. Он саас-саас бонны этин, он хидинник барбат, сухой граза. Он барта үксе кихи буру еген. Он тон кенеки эти, он на кихи буруюн бахара сразу билдер. Специально эти пожарные назор бергеркелер дия. Кихи тахарбит бахара химбит нехеленне сол бар. Он там был на эти природные, эти бахардар бут рахиттен халанулар. Биркихи тибет сиригер умайер. Он на ким даны баран специально уматахли бут кихиден сок. Он там вообще он нук служей дар дисгар болачилар хеп. Где-то мирили хиллар бар он бир хилла кабидде мирнайга бир тюветинен хиллар кихи хиллан ряри кюнге алталы бахары хобур умаптан тутан буттара. Он ну кратик манек он грех я по пироман тухарин, но ол мельдисим был бы такой, а кахани мед болач. Хаскы бахардар эти блин барта тух космический мониторинг городе, он эти кетами когда хам манек барта манек кюл котита оттур сир барта он раз убайбут тош когда он спутник хоро усте котер буладе, да. Харазу он кадрен костен тахсар. Он уже эти блин дознавательдер эти лехнер ким был тур сире ким от тур сире ян он хлора было на лорлар. Вам пенсионеры. Сына мониторинг системы это надо. Блин бараду году он чехлата еще бывает ресурс парта интернетка грозовые разряды. Это то российское в оботах то рядом. Вот. Он ну куда колобра канна и тинг тюсь питаген точка куда координата это карта куда ренер. Колобра он ну система некоторые бирге сразу колобра куранах и тинг тюсь тедане тургенных колобра агаях хуканар нигер реакция лани хеллере улар бар площадь тара бар площадь крахос будет. Улам баран то не мел бете туспа грахаттар дах поглах. Хайдаря по он ну были мониторинговый дан он это Өркемге кетен көрөхінген барды. Это бігі, олабыры білген әлбақтан ғаралар, глобальное потепление климата де. Айылғабыт Куран хоғыс болла, Ити хоғыс болла, туақпыт ұрут қолабыра центральный хақахерін кин улыстырғар 205 миллиметр хыллағы норма болағына, хүнгіту хайына, білген онын ауырданы кірі болуын сөп. Олды, маны тәктегінен көддіға пустыне генін көддіға той. Оно хайдагаре бартын бирге тутан мониторинговый система горон кетен бу эхилгил куранах болан эрер бу маннык улустарга умай батах уюр тухтах элбах умайр хапастах уюддер элбахтерген ол местага ле техника нучугахтан или жонучугахтан жону эддеттен билемнен онук тури система бары булар мала бу тух бахары бахар кратык кычыдыктарын сөйбөт. Хас прогнозом оглар. Хас были хамны ханады дилерди, эрдеттен. О хас бу батак күн хамсы ханады. Бихи бу бары бахар билим битүгә. Тим биен зохыр билез гибе. Бахар сезоны битте. Күн ки барта ондан күһәр. Бары. Тә бары отчетын оглар, катчы төленер, ин бахар тохның бары саскылы башы умыгы бар. Ада ул бебит специалисты винере. Оно сас бартын анализтан көрөм баран. Бу аспыт бажар пасты сезон тух бичидете ин бартын көрөк канада. Оно сас кыттан бюджет лынын иниттен бартын көрөк канада. Мен ана тақпына кихини хим бир үлеттер элбетек канада. Уйур кахайсты үлеттерден элбетек канада. Сразу көрін, қыры, ағаяқ қыры әрдіңіні бағарумалдар алдына.
сайын сағалан етігер. Кәті үйліне көрді оқына? Аға, оны, отын, оны ойыр қайысты өлігеттері білген қамдастыр әлі қайкыр. Бәрі орта қамдастыр 33 дегенше. Оны еті 33 дегеншені қамдастыр қай еті барында қайыны бұл еті білеге келдіңдер, еті жегер қонылам. Олар ет тұрлықтырын білген, едер олар ұшы білген келдіктерін бағар баттар. Оны көрі қаттар бағалар, оны бардың көрі оққан ада. Самолет келін түспедің кәне ты омайын тақсыр, әлбақ кейіні көрбеттейілдер. Олы бұрын қайды құрыды қойы? Бір түрлі көтен асты, ағайым бетенден бұру тағысты дейін. Мен емек астыданы қылы бұрын ағын істен көрін тұрымын. Ама оның болбап болуға. Оның қайдықты болбат, бұл құлыра десантиктер дағыны. Ити самолеттер бұланы құлыра бұл әппедің көді спутник бұранен құлыра бұл терматошқа фиксируілден арға. Оны ғаразы ол фиксируісе бұл бұдың әнтен үже зона авиационного мониторинга ене мұлайды. Оны тұқтар именно мониторинганар мұның Ан-2 самолеттер барлар. Кенелер бұл бәғаннан күтәң жаннар тұқ ұмай бұтын бұл исхайматын ұрғынды олар құлыра. Оқыры бастан кіріп ұлшып құмай бұл бұлана, онтон ол хамолет кілін ол кікрас исхайматын ең ұрғынды ұрғыртығаны ол көжен құлыра дүсі ұмайын тақсын әп құлады. Оны ең құлыра кәтәң көріндер етектірін сет. Маның тені тілі ақтыр, бігі көлішілер бұл мас әргелерін кәтәспәкке, кепчігі хынаға жет ұттар жоңға бердіңдер, ұмайырын кәтәспәккелер дейін. Оны табы қафқұт мағы қалуыра, нек ұмайырын күйпәкке, нәхеленіңеға бері, некелдерілері олар дене тілі ақтыр. Енді тұл көрілі ақтыр қалуыра. Нәхеленіңе қаған бар кіргенін болады. Мас бәрілдер, договора, куплі продажы, лесі билетін ғұрғылар енді. Просто бігі нәхеленіңе біт ағай, хим бір өтшіл бәрі мағы қатан кірді. Тілтелер кейден кәдәрігін ақтырын оты ойыр бұтын кәттелерден айдан бөзі тақсырды. Кемінде келдер бәп бітті. Сеппет қай отмастар кәдділетті ақтыр бұлы. Оны кемінде кемінде келдерден бағар ба сразы. Оны промышленный рубкаға дере беге құлы бұра бұ. Хатахерин ойыдырыттан алдан гені басын хөп, үлі оқма гені, ленска гені басын хөп. Ото кейін ұлыстар генлергер кімдағаны ол ұлықанның кәрдеммен... Кейден барлығы. Кейде да атықтыры хуа қандаған. Тоқ білі кәрдәлілерігер бербек қатшыларын төптірелер кіқтыры хуа қан бірін тұқата. Маспыттағын ағаяқ, қатшыстоданы наға ол үлдіге хуа. Білігін бейге хақа хер Тұқ қарбасыр қақтақ, бәйбіт жүгіғын аңы тұттар көрі. Аны еті ғаз кәлені ме ұттық маска тұяға яғыландар. Аны еті бағар бұл бұл сіргер маскердер әлі қай бос қоды бер. Нәхілені кәрден бұғыр ашты құқ. Бұл мұшта таңға барта кірдәк болыр. Оны еті бензопил септіріп алыр бұтты. Ол барты сағы болын қалыр. Аллана тұрырды, аллана тұрыр. Оғын кәрдектерін бағыр ашылыр олық. Бұл көрәшеветін тіргер, маңдар ағасарданы ванамын құрыд дұрын болу. Бұру әдеммен оғабын тағаджы тағар бақ қолыр бұл жетер олар бұта қағас тұғынығы болыла, енді құлы бұра тағаджы тағарын күледетер бір қайдық тұттағы қапта бүйен көрәшеветі ек бұл. Олық тағаджы тағар бақ дем болатық қырдық тағар еқ күніс. Именно күніс. Күніс ағаяқ жасы жән сөп, ағаяқ минуты жас болдық. Әлбоқ бұр олағы бүремеға. Бұтын бұру астығында тақсыр болуға деп. Енді те білі сайып бұд, АКУР деңе білі құрылылар деп. Оны көрі өнген еген. Апа астын білі жизнен дейін құрылылар. Оны тахар баққын. Кейі құттанар деп құрды болуын тахар баттар болуға деп. Бұты оға организм алуық көпірек болуға деп. Аңа өскен ұлаты негер оға кислородқан ұрғынады ер болуға деп. Линжетер олар оныннады. Құхаған дымынан бұрынан тұнымыннады. Құйу бұрын. Сөп, бұл тұғы қайыптарды. Б-200-тен әмелі өте бұл манаттың бейге аспыл бері бітер мәйі пыппыт, Республика тоғылымады еді? Оттан, тұ бағарын ұмылары еден, оттан білерге құдық федеральный полномочия, бұл Республика берілді бет. Ол кәрчетен қолыра бұл тұ бұл ұстық тұғылар бұғылан болы ана қолыра бұл федеральный центрда ұмчығыз болын, тұқ болын бұл. Министерство обороны волон бу федеральный плюс хлора обеспечивать бир. Сената хай гарахан бол. А эти то сената лох гарахан дем болар. Хлора бу бехавлана бу самолеттар басхавлен лидер булади. Оларен
бұл топливатын аэропорты өз обслуживание та ити барта хобан хлора бир самолет расхода босқа келбит самолет миллион 200 кудып бола. Если бұл тоқ хлор кеметческе основана келені түйт 5 миллион хлора кудып бола. Олген бұл хлора республика бұл бәті кірімнек, кірімчік бюджетігер тоқтен болар. Экономическая нецелесообразная дел. Олин хулара бу ыксал, ну, ыксал демолодан, бу лохан тох турдагана бу федеральный центртан бу манды амфибия гамалыктар юрамалы. Трактор надо, элбек трактор, оны булук. Беги бери бит тюмиктар 2 минута халла, кюнди тюкта вала халжиттарым, тюмикоттан бихиге икру ашлар битигар, бу бихни көрешті халжар, джому тюхарга пиртуку, эти хоцы были хатеты, Иван Иванович. То мигана бар бахар бұрота хин бір ағы, ол дағаспытын декеніне ұнды баққағат ұйырумайырын тұғынан өйдіу хүджін, ол әрі ұлаханық паник көтіқ пөккеғыт. Хин бір төхі дағаны ұмай бұтнығын, сақа әрін ұйыра хин бір бар болу дегенде. Тарғалым бір кәпірін. Онтын ұйыр бұттын сәдәқтәк болу қынады ұйырғы бартын. Барота хим бир манек биреме урутта хинче манек гели савот Аникин Константин Георгиевич тен сурубита. Та хинче тогу сюсю сразу келет тагна. Бу хака хелиге территория та лаху лахан. Охун ойуре ря кахайствотин задача та булу хтахте. Бары уопсей дела булу хтахте. Сеп, махтана бут. Күнді күрәшілер бет, әйге олық үйігерден беріне көрдігіт болғымта тегін мақтана бұд. Қас бенен делінік ақсын, сәттен арчастын, беге бері бетен сәрген көріңден үңіра бұд. Болғымта тегін мақтал, әтәңге болуын, көрсі өқа дейді.